Molweni, igama lami nguPhumelele Nebe. I'm a child of God. I'm born again. Ndizawucela sabelane ngamazwi amafutshane afumaneka encwadini kaYohane, chapter 2 from verse 13 to 22. Ifundeka ngohlobo iBhayibhile. Yayiselisondele iPasika yamaYuda, waza uYesu waya kuyo eJerusalem. Endlwini kaThixo wafika kukho abathengisi beenkomo neegusha namahobe, kukho nabatshintshi mali behleli ezitafileni zabo. Wenza isabhokhwe ngentambo, wabakhupha bonke endlwini kaThixo, ezikhupha nezo gusha nezo nkomo. Wayichitha imali yabatshintshi, wabhukuqa nezo tafile zabo. Waze wathi kwabathengisa amahobe, zikhupheni apha ezi zinto, indlu kaBawo sanokuyenza indawo yokuthengisela. Bakhumbula ke abafundi bakhe ukuba izibhalo zithi ukuzondelela indlu yakho Thixo undongamele. Zambuza ke iinkokheli zamaYuda zisithi, ungenza mqondiso mni na wokusibonisa ukuba unalo igunya lokwenza ezi zinto? Waphendula uYesu wathi, yidilizeni le ndlu, mna ndoyakha kwakhona ngeentsuku ezintathu. Aza athi amaYuda, ukwakhiwa kwale ndlu kwaba yiminyaka 46. Ngaba wena ungayivusa na ngeentsuku ezintathu? Yona indlu uYesu wayethetha ngayo yayingumzimba wakhe. Last verse. Kwathi akuvuka kwabafileyo bakhumbula abafundi bakhe ukuba wayekuthethile oku, baze bakholwa zizibhalo nangamazwi awawathethayo uYesu. Inkosi ke isikele ufunda kwezwi layo ngegama likaJesu Kristu. Amen. Ithi ke iBhayibhile kule ndawo esifunda kuyo, uYesu ungena eKapenam before kufike iPasika. Xa efika etempileni, ndicela ke sibambe indawo yetempile. Xa efika etempileni, itempile kulapho ke bekukhonzwa khona, abantu bebethandaza uThixo khona, bethetha noThixo, nabo beve kuThixo. Ufika abantu bethengisa ke imfuyo namahobe. Ithi uYesu azangathandi, wafika wazikhupha zonke ezo zinto nabantu ababelapho. uYesu wenza isabhokhwe, akazange ababethe ke bantu benkosi. Wasibamba nje isabhokhwe, wabakhupha, wabhukuqa itafula, wathi saa yonke into imali phantsi. Wathi ke xa ethetha nabo wathi, indlu kaYehova, indlu kaTata niyenza umqolombe wezihange. Itsho enye ivesi or enye iversion. Ithi ke xa bemva amaJuda, iinkokheli zamaJuda, because iinkokheli zamaJuda zazihlala ziphikisana noYesu Kristu, zambuza into yokuba unamagunya mani na wokwenza le nto. Ithi ke enye ivesi engaphambi koko, abakhumbulayo. In fact uYesu xa ethetha uthi yena unomthwalo ngendlu kaTata, indlu kayise onguThixo. Masiphinde sikhumbule, etempileni bekubana abapristi, abantu abamele uThixo. Thina boni besisiya kuThixo sidlula kuba bapristi. But abapristi because bebengabantu, bona kuqala bebefuneka bacamagushele ezabo izono before bathethelele ezethu. So nantso ke ithi ke ngoku into, sele uYesu ebakhuphile, wayikhumbula bathi sibonise, unamqondiso mni na wokuba le ndlu unamagunya kuyo? Uthi uYesu kubo xa ebaphendula, nina dilizani le ndlu, le tempile, mna ndinguYesu ndakuyivusa le tempile ngeentsuku ezintathu. Ithi iBhayibhile ke azange baqonde into yoba uYesu uthetha ngantoni na. Kanti uthi uYesu xa ethetha ngetempile ezawuvuka ngeentsuku ezintathu, xa sithi apha siye ezantsi, ithi iBhayibhile selevukile ekufeni, ngoba wafa siyakhumbula. Selevukile ekufeni, abafundi bakhe bakhumbula into yoba le tempile bethetha ngayo ngumzimba wakhe. Ngamanye amagama, uYesu Kristu wafika wayitshintsha itempile from laa building yayiyiyo. Enye ibuilding yayikhona kuqala kaSolomoni, yachithachithwa ngabaseBhabhiloni.
eyesibini abayakhayo yachithachithwa ngamaRoma. Ithi ke iBhayibhile, ndimenshina nje le nto, emveni kokuba uYesu sefile akuzange kuphinde kube khona enye itempile abayakhayo amaJuda. Meaning now, or after sefile uYesu Kristu, the only temple ebikhona yayinguYesu Kristu. Hence wayesithi uYesu Kristu uzayichitha, mabayichithe bona, because bambulala, bamxhoma emnqamlezweni. And xa esiya emnqamlezweni wayehambela mna nawe engumpristi omkhulu, ethatha indawo yabapristi bakudala, eyocamagushela izono zethu. Umehluko ke ngoku kuYesu Kristu ongumpristi, yena wayengenasono, noba nje yena wabulawa endaweni yethu ngathi unesono, wayengenasono, wayesiya eyomnqamlezweni eyofela izono zam nawe, ukuze thina sisindiswe. Eneneni ke iBhayibhile yatsho ithi wawuvusa lo mzimba ngosuku lwesithathu. Ithi ngaloo ndlela wabe woyisa ukufa. Now ivesi yokugqibela esifundayo ithi, after etshilo sebebonile, his disciples believed in his word. Bakhuthazeka abafundi bakaYesu ngala mazwi nendlela uYesu Kristu ayephila ngayo phakathi kwabo, bakhula elukholweni. Nantso ke into endizama ukukhuthaza abantu ngayo namhlanje, abantu abakholwayo, ukuthi masiqineni elukholweni, ngoba uYesu Kristu inkosi yethu wasifela emnqamlezweni ukuze singafi ingunaphakade, ukuze singabhujiswa. Now abantu abangakholwayo nabo bafunde ukuthi there's a choice that we make. Siyakhetha, sikhetha uYesu, and xa singamkhethi uYesu siyamchitha, ngamanye amagama siyamkhaba. There's only two choices. So sonke sine choice yokumamkela uYesu Kristu abe yinkosi nomsindisi wempilo zethu. Simamkela ngenhliziyo, siyakholwa ukuthi wasifela yena engenasono, ungunyana kaThixo. Sitsho ngomlomo phambi kwabantu, noba singatsho sisodwa, but kufuneka siyithethe ultimately le nto, into yoba uYesu Kristu siyamamkela njengenkosi nomsindisi. Kube kukusindisa kwethu oko, and then all the miracles awayezenza uYesu before, wayesibonisa ubuthixo bakhe. But the biggest miracle angayenza namhlanje uYesu Kristu, ungena enhliziyweni yakho, njengoba wangena nakweyam inhliziyo, atshintshe impilo yam for the better. Uyamkela kuYesu. If nawe ungathanda ukwamkela uYesu Kristu, ungandijoyina kulo mthandazo quickly. Nkosi Jesu, ngena ngaphakathi kwam, ube yinkosi nomsindisi wempilo yam. Ndiyakwamkela njengoThixo, ndisindise, ndixolele izono zam ngegama kaJesu Kristu Nkosi yethu. Imthandazo lo mthandazo ungosindisiweyo ke namhlanje. Igama lakho liyabhalwa kwiincwadi zobomi eziya kufundwa ngenye imini, and God bless you. Thank you.